Guwapo ni dua bay taga Montpelier ni og taga kuan. Montpelier na jer. Taga atang Kalariwan. Team sa Lunas kaniyo Stripe Michael gahe sa Lunas gahe nga mga plus. Grabe Brian ay. Taga naari ra unahan. Michael Brian Sitoy. Puy na diri bay uno. Game 1. Lo. Haplas na Kyle. Sas grabe basta Michael makaplas bay. Abay nang piso kay. Muna Michael bay mga haplas ay. Dari Kalariwan. Tura da gol. Ah Brian oh. Kini. Lo, kali kabalik bay. Agkay. Awi noon. Idoy. Allah nagailad hapit. Grabe serbisyo idoy. Awan na. Dagulo. Tuwa na sad. Anda ba? Nailad ang nanghaplasay. Idoy. Anna. Awan na kabot. Ay taga shout out sa taga Argao dre oh. Nangamang. Nah. Makabot Jeremy kauban sa taga Montpelier. Iga da gol. Out lang. Brian. Brian. Lo plus na Michael. Grabe Michael ay. Side ball kayo. Basta si Michael maghaplas din na. Piki na. Kay Brian oh. Sitoy. Grabe Sitoy bay. Side out. Muna Dexter taga kuan. Grabe serbisyo. Nahangir noon. Hangir pang taas. Kini. Rak-raki gyud. Try. Anna namutot. Wakil. Ski na gyud. Kini, aplas na. Agay. Tura kini Brian. Agi counter ng dagol bay. Grabe dagol bay. Kanina serve taga player taga atang. Out yun. Offside ay. Kyle. Taga Milanilia. Tuwa na, berid yun. Pang, piti. Puin yun ba, Kyle? Grabe oh. Goal rason ito. Akin eh. Hindi na, piki na Michael. Saan na, change court na? Asing ko pa. Survey, Kyle. Piti na yung dagol. Tulog pa sa dagol. Sige lang, servisyo si Michael, oy. Sugod naplasay oh. May Sitoy. Tuwa na sad. Awa na gid kabot. Michael. Anna. May ganay na ingon. Awi pag yun. Chin skirt ni bay. Sir Michael. Luto ng katunga. Tura Brian oh. Bang! Side ball gyud. Grabe Brian ang hagis. City 5 ang score. Labaw dito sa reserve. Wa masangit bay. Tuwa na sad. Grabe side ball gyapon. Ikan len Sitoy. Grabe sakita ha. Sitoy oy. First game pagay ni. Samot na si game to ani. Usab ng sistema dire. Anna. Grabe da gol ha. Imports taga Montpelier. Taga Montpelier na. Natakda na siya. Anna di na. Pastilan ng serbisyuhan ni mo. Sunod na lang. Kusga. Sitoy serve. Grabe Brian oh.
Kini Michael. Out. Bang out. Bungot ra sa kokil. Usa ka dupa sa tiki. Grabe ni kantiran boy. Grabe service og Dexter oy. Tulak na. Anan waka kuhit boy. Wadi kumpiyansa ninyo kontra gay kay na. Away na sa do. Wana kwarta. Sa kontra. No ibisay sa score. Tulo raman di ay. Gi. Anan dili. Musulod. Michael serve. So sangir gid bay. Ay sini na yang ngiron oy. Michael serve. Grabe Michael ah. Kaplas bay. Sirit. Last ball na. Delikado taan ni gol. Ayay, tanasad ananda og gid bay. Game 1. Bansing.